Hello, sopite ho. Nabonchauvin nikho pha, tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit ute. Thusim ingai masang uvin, channel subscribe bol lou lai, ahung lut thah hi a, nahi ahile, lungset tah a thusim ingai pat masang uva subscribe hilou le like, share nin bolpeh ding jong kan tem in ahi. Ahile tun thusim sei pan taute. Thusim kan sei sunga seikhel seival nei hethem diuva hung tau ahi. Nikhat hi lou kon in kache in ahi ahile, kalou kon chu themkhat kajo jep lou jeh chun, tuni a jo teitei ding kati jeh chun, na chu hatah in kan tong in, nilhah, nisa lhum lang gei in jong lou chu kajo deh pon, hinlah katong katong jeng in jo teitei ding kati jeh chun, ana ana in khojin chipchep in kan jo tan ahi. Khojin chipchep a in lang kan del phat na chun, agei phat na chun, khojin chipchep hi phat na chun kei jong in lang kan del in, hiche kahung na lampi a chun khojin chipchep hi jeh na chu kungbul toh mihem kimah pet ati u khu ahi jeh chun, gal a kon in mi khat kaga mu in ahi. Kave in ahi ahile, avom let lut in, tong phatah in kave in ahi ahile, kungbul toh jong akilou kit jin, mihem toh jong akilou kit jin, hinlah phaten kamit kanu in kave in ahi ahile, kungbul ham mihem ham kahethei mong mong tapon ahi. Chuphat in kei jong kache nai in kaga ve in ahi ahile, vo kara mihem ham kiti chu kungbul ana hi in ahi. Chuphat in kei jong kalung hung nom doh in in lang kan del tan ahi. In kalhun phat in kei jong kakisutheng in, bu ho kaneh in, tichun kaneh chai phat in phone chomkhat kave in kaum tan ahi. Phone kave in kaum um in ahile, nilhah chun go ha jun in ahung jun, van jong chu nasatah in akitum in, kol jong chu nasatah in aphe in, go chu ahat lheh in ahi. Hui le go nasatah in akitho in ahat lheh jeng in ahi. Hitia kol aphetna, hui le go akitho jeng phat na chun, light ho jong chu ahung thi in, chuphat in kei jong ka light kei umna achung lang chu, dan chung lang chu light khat veve le achat vai ji jeh chun, light chu se kit ham tin main switch lang ve dingin kache tan ahi. Amun kalhung tan ahile, kave in ahile, imacha pomo aumpon. Chuphat na chun kanute ho kom lang kalhaisun kadong kit in ahi ahile, light thi ahi, nang umna lang chu ase chom ahipoi atin asei in ahile, chuphat in kei jong ka room langa dingin kahung kaltou kit tan ahi. Kei jong thim let lut in muthei mumo a chun phone flash vah ding kati le, kakhut akot deh duh jeh chun ka phone chu heng achen kavah toh thei pon, chuphat in kei jong kachena jing sa ahi katin, kihetsah tah khun, tichun kakimaito tan ahi. Room sung chu kalut in ahi ahile, kalupna chu kaga hoi in ahile, kalupna chun mi khat ana imu in ahi. Kei jong kanaoten eidai uva prank eibol u kahisah kit in, kanaopa min chu kakouvin, thote, thote, neidai dai hih in, kakichat ding hisah ham katin, kahou houvin, kaloh loh tan ahile, athou deh deh pon ahi. Chuphat in kei jong phone chu kahoh doh in, thouvin katin, kaloh in athim jeh in chun, koi hi jong hoiten kamu chen pon ahi. Chuphat phat in kol ha phen in ahung phen in, kei jong kalupna imu chu kave in ahi ahile, o kaden. Chuphat in hiche kamu mu chun kahung peng jeng tan ahi. Kalupna imu chu kanaote hitalouva, akenga pat anoi lang se gul, atahsa lang, akonga pat achung lang se mihem hi ahin, amai chu mihem thisa tobang mai dang deh duh a, amit mai thisan kai deh duh a, kei lang ahin vetna ana um chu kamu phat in katih uva kapeng jeng in ahile, kanuten kapeng gin chu ajan ahung lhai tou uvin ahi. Hinlah kalupna a imu pa chu gul akisu in, hiti chun ong hong kah chun akithol mang tan ahi. Ka inkote ahung lhun phat in, ipi ti ham atin eidong uvin ahile, kapao toh thei tapon, akitholna lang chu kakoh koh jeng tan ahile, kanute ho chun torch light achoi uvin akap uvin ahi ahile, imacha amu tapouvin ahi. Chuphat in kei chu kadai u ahi sah in, toh tet tut jeh toh, Meisa hnenun hin apasal pipi go ju mana kikicha ham, atin asei uvin ahi. Hinla kasei got uva chun ka o chu abing deh dun kasei thei pon, chuphat in ka inkote chun eidasah uvin, Meisa hnenun hin kache uve atin ache suh tauvin ahi. Hinla ka inkote nung chu jui ding katin kahung kache got in ahile kakal chu kisep thei tapon. Kotbul kakal sep mo sasa kasei a, kotbul kaphah ding kon chun kot chu achamin ahung kikhah tan ahi. Chuphat in kei jong kada kacham louvin ka room sunga chun ka um den in kading den tan ahi. Chomkhat phat in kol ahung phe kit in ahile, injo langa kamu gul ham ahilouleh mihem ham kihelou chu akithol dohna ong vang kah a kon chun ana um kit in ahung kithol lut tan. Kol ahung phet seh chun kei lang ahung nai cheh, ahung nai cheh cheh jeng tan ahi. Hitia kol aphet seh le kei lang ahung nai cheh, ahung nai cheh cheh jeng phat na chun kei jong upai umlouvin tichun kading jang pet in cha ding kati jongle kachat thei tapon. Chomkhat jouvin maikoh le maikoh kakisuto hon in kada kacham louvin kakive to hon tan ahi. Chuphat in kei jong pen ding kati jongle kapen thei tapon, chomkhat phat in hitin gul ham ahilouleh mihem ham kihelou chu akhut chu ahin sang in ahile akhut chu kadeng gul, akhut pah ho chu gul tamtah, gul nga lang hiti chun ana hi uvin ahi. Akhut ho jong chu mihem khut hitalouvin gul jeng jeng ana hi uvin ahi, akhut pah ho. Hiti gul ho chu kakhut in ahung kat uvin hiti chun eijil uvin ahile kapeng got in la kapeng thei tapon, hinla phat chomkhat jouvin tahsa chu kalel val hin tin. Tole chun kamoh lhuh den tan ahi. Jingkah ahi phet in kahung thoudoh in ahile lupna chungin kahung thoudoh tan ahi. Kagel in ahile janlhah a kathilto chu katah ham, kamang ham, kamah jeng tan ahi. Chuphat in kei jong kathoudoh in bathroom lang kajon in kamai kakipheh tan ahi. Kamai kakipheh in ahile kakhut ho chu kaven ahile kakhut na chun dak tamtah thil in eivei ahilouleh gul in eivei bang hon dak ana kigol jen jong in janlhah a kathilto ho chu atah a ahi ding chu kahin he tan ahi. Ka inkoten jong amu in eidong uvin ahile kei jong thil chu kasei got in ahile tahsan lou diu kahet jeh chun kakisuhkhah ahi katin, hiti chun thu chu ka-im tan ahi. Jan ahi ding chu kakikhoto jin ahi. Hiti chun kei jong lou kakon kit in, katoh katham ding ho kabol kit in, phat in khoche ding jong jan ahung hi kit tan ahi. Jan ahi phat in kanu te ho kom in, "He nu, iti light tu gei hung lou lai ham?" katin kadong in ahile, jan lhah a gojuh a huinun pet na chu electric post khat amut lhuh a ahile, hiche chu sem uva, sem chai lou lai u, hijeh a chu avah lou u ahi atin ahin sei in ahi. Hiche thu kajah jah chun kakikhoto lheh in ahi. Kei jong ka inkote kou a gikhompi ding kati ahile, kei teng le ameisan vale ati uva, ipi ham asei kit diu kahet jeh chun kajachat toh ahile kakicha sasa chun kathang in kagih tan. Hitobep bep pi kipha ta a, katin. Tichun kalupna chun kathang in kagih in ka imu tan ahi. Jan lang hin kahung khangdoh in, pung kave in ahile, pung 12 lang ahi tan ahi. Ipi dinga kahung khahdoh ham vang chu kahepon hinla, ceiling lang chu achat leh luh ding ahi. Ceiling chunga thilsa gin kajah jah chun kei jong ka phone chu kahol lolo in, ka phone flash chu kavah in, ceiling chung chu kaga kho in ahile, ceiling fan chunga gul khat, nikhat nilhah a kamu, mihem ham kihelou, gul ham kihelou, thilha chu ceiling fan chunga ana kivei a, atahsa, alu, anoi lang apansa, akong a pat akeng lang ho sesen fan chunga kivei a, hitia akikhai chu kahin mu phat in katija val in kapeng jeng tan ahi. Hinla kapen chu imacha aphachom pon ahi, ka inkoten jong eijahpeh tapouvin ahi. Chomkhat jou phet in hiche thilha chu banga konin ahung kithol lheh in banga chun, hiti chun, imacha tuh ding khoi ding um ni um lou a, nom tah a tol a kithol bang chun banga chun hiti chun ahung kithol lheh in kei lang ahin jon tan ahi. Chuphat in, chong, vet lou ding kati jong le la, itih tah le ka kom ahung lhung in i ei lo dem ti het nom jeh chun kati jat vang chun ka ve in ahi a le, ei lang ahung nai, ahung nai nai in, ka kom ahung lhun phat in, kei chu ka chat thei kit tapon ahi. Chomkhat phat in, hiche gol chu atahsa, mihem ma jouse jong chu gol ahung kiso in hiti chun, kei chu ei vei in, tha ding mat ding ei got ham ka hepon hiti chun ei vei in, ei vei lhu den tan ahi. Chuphat in kei jong ka lel val in, ka kitom tom in, ka lel val in ka lhu den kit tan ahi. Jingkah kahung thodoh le, ka tahsa chu ana gop lheh in, ka tha ana lhasam lheh in ahi. Kei jong ka tahsa chu ka ve in ahi le, gol in ei veina nung tabang khun ana kigol semsem in. Chuphat in, kei jong janlhah ka thilto ho chu atah tah hi kit ding chu kahin het kit tan ahi. Kei jong sun in ka che le ka vah le in ka khosung a chun ka lungdong man in, ka pute ateh lang themkhat, kum 85 ti vel lah ho khat kom in ka pu kom chun ka ga vah lut in, ka thilto ho chu ka seipeh in ahile, ka pu jong chu alungdong lheh in ahi. Ka pu chu golui lai mi ahi jeh in, hiche lang panga hin hetgilna anei in, chuphat in kei jong, He pu, iti thei ding ham, nei seipeh o, ahilou le ka hinkho hi boi ding tai e, ka inkote hetsah ding la alunggim diu ka het jeh in, ka tha asen, ka seipeh nom poi e. He pu, nang ilo thei ham, nei gelpeh o, katin ka sei in ahile, ka pu chun in ve in, ka khut chu tham in, tun lhah hin gel nange atin. Tunin che in lang, phaten taona kiman in lang, nom tah in kichol to atin, in sol tan ahi. Hiche nilhah chun kei jong phaten cha taona kiman in hoitah in, phaten ka kigo in ka imu in ahile, vangphat pen hiche nilhah vang chu imacha ka ti pon ahi. Hinlah, kidang tah chun jingkah matah chun ka pu chu ahung phei tan ahi. Ka inkote toh ka tou khom in, ka kihou tauvin ahile, ka pu in hiti hin ahin sei in ahi. Janlhah ka mang a chun, pasal mi khat hin gol ni athat in, gol ni amu in, hiche gol ni lah chun, ani ni a chun tha ding teitei agon, hinlah khat chu athat man pon, khat chu athat in, khat vang chu ajam mang e. Hiche gol athana kom a chun pahcha khat jong aum in, hiche pahcha chu ave in ahile, hoi asa val in ahin choi in, in lang in akitu in, akitu ahin e atin, asei in ahi. Ahinlah hiche pahcha chu ipi pahcha ahi, hiche mipa chun ahepon. Ajan in, hiche pahcha nei teni, thilha teni chu ahung in, nungah gollhang hi hon in, hiche thilha teni chu pasal pa chun adongmanu pe ding in hiche pahcha chu atu in, hinlah ahet lou kah in, agancha, hiche pahcha vesui ding a akoi teni jong chu khat atha peh in, khat seh seh ahing hoi in apahcha chu akichoi mang in, chujeh a chu hiche nungah gollhang thilha teni chu pasal pa chu lunghang a adongmanu pe dinga ahoi pahcha akitu chu min ana lopeh a chu lunghang a hiche mipa chu asuhgenthei a, hitia chu abol ahi atin, ka pu in amang chu ahin sei in ahi. Chuphat in kei hin ve in, gol natha kha am atin ahin dong in ahile, kei jong tu masang jep a, hapta ni hapta thum masang a, lou a kache a, kahung kile lang a gol ni kamu a, khat katha a, khat kalhaso thu chu kaseipeh in ahi. Chuphat in, pahcha nalo kha am atin ahin dong kit in, pahcha chu hiche gol kathana kom a, si lah a pahcha khat ana ke a, hoi kasah val ding a kalo a, in panga kakitu chu kaseipeh tan ahile, ka pu in asei in, tutun ahchekang khat choi in lang, pahcha nalona a chun, hiche pahcha chu gatu le kit in lang, ahchekang chu si lah in hin lha in lang, phaten ngaidam hin kithum o atin eiseipeh tan ahi. Thu umdan ho jouse chu ka inkoten jong ahet phat in alungdong thei lheh uvin, alunggim thei lheh uvin ahi. Kei jong kache in ka pu sei bang chun kaga bol in ahi. Chuphat in kapun, tunia pat in phatante atin asei in ahi. Chong, chuni lhah chun kamang in, nungah gollhang mi ni ahung in, pahcha khat ahung lou lhon in, hiche pasalpa chun adongmanu chu pahcha chu apen. Ahile, hiche adongmanu chu akipah lheh in ahi. Adin le jingkah kahung thodoh a chun, katahsa ho sese chu gul in aveina maha, ahilouleh adak um jou sese chu ana mang in, kavun ho jong chu ana kilip in, hiti chun tila bang in phatah in kahing kit tan ahi. Hiche nia pat na chun kagel in ahile, masanga kaloi ho toh kakihou a, gul in doi achoi e, doi choi um e tia kaloi hon asei a, ken kana totna, gul in ipi doi choi dem tia kana totna ho chu kagel in ahile kakisih lheh in ahi. Thilha aumpoi e, thilha kiti hi leiset chungin aum jong um hih e tia katotna ho chu kagel in ahile kakisih in, hiche nia chun thilha chu lunghang hen lang, ka hinkho hi lou tale i kati ding ham tin kagel in ahile kadipdap lheh in, hiche nia pat na chun thilha chungthu in katot ngai tapon ahi. Thusim akichai tai, apatna pat chaina gei nin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei e, atin le kasei nom khat chu, thusim kasei teng le true story ahi tia kasei lou a le lungset tah in, true story ahi tia kasei lou sese hi fiction, sep thu ahi ding chu nei hetpeh diuva kahung tao e. Video aban teng kimuto kit taute, bye bye.